Buenos días, a esta hora nos encontramos con declaraciones exclusivas de Don Gato. Don Gato tiene declaraciones para la gente. ¿Qué quiere decirle a las personas que la están escuchando a esta hora en la radio? Pero la gente quisiera saber por qué sucede eso, Don Gato. Las personas que quieran de pronto comunicarse con usted, ¿cómo lo pueden hacer? Ahí está, esas son las declaraciones de Don Gato. Despídase por favor, Don Gato, de la gente que la estuvo escuchando a esta hora de la mañana en la radio.